Nunatsinni ilinniarfiit ilaata SPS-ip, tassa Socialpædagogisk Skole, perorsaanermik ilinniarfik Maniitsumi immikkoortortaqarfeqartoq arlallit immaqa ilisimanngilaat. Immikkoortortaq Maniitsumi Majoriaq illoqatigalugu inissisimavoq. Maniitsumi inunnik isumaginnittunngorniat atuarfiat SPS-ip ataani inissisimasoq pulaarparput, tassanilu ulluinnarni aqutsisoq ilinniartitsisorlu Berti Mathiassen oqaloqatigalugu. Berti, massakkut atuarfik, SPS atuarfia alakkartilaalerpat. Tassa maani allaffinninngaanniit ammukalaassaagut, kanani lokaleqarpugut. Ilinniartut kanani lokaleqarput. Ammukaraarta. Qassit atortarpisi taava tamaani? Lokali ataaseq atorparput, atuartitsiffittut. Majoriarlu ataatsimut deputeqarpugut ikani, atukkatsinnik, pequusivik. Taava qamani lokalisiu aana. Aaqqakku atuarput. Hello. Tamassi iseriarlutit. Tassa ilinniartut maani ilinniartarput, lokali manna atorparput, atuartitsiffittut massakkut værksted sanalunnik ingerlappaat taava sanaloriarput ilinniartut. Tassa siunissami meeqqanut immaqa arlaannik ilinniutigisinnaasaminnik. Tassa atorsinnaasaminnik uani atuagarsornermi pisarpaat, atorsinnaasaminnik sullitaminnut. Misileraassutigisinnaassatik. Perorsaanermik ilinniarfik qitiusoq Ilulissani inissisimavoq. Ilulissaniippoq. Taava immikkoortortaqarpoq, perorsaanermik ilinniarfik Maniitsumi maani taavalu Nuummi. Perorsaanermik ilinniarfiup siunertarivaa Kalaallit Nunaanni ilinniagaqarnissamut inulerinermik ilinniarsinnaasut amerlinissaat aamma pitsanngoraluttuinnarnissaat siunissami perorsaanermut siammasissoq eqqarsaatigalugu. Arlaannik eqqaasissaqarpisi? Taakkununnga eqqartukkassanik tunngatillugu. Ilissi. Kisianni iluaa taamatut ila meerannguaq nammineq piumasaqarlutik. Inatsit ila, inatsit una atuarutsigut. Meeqqanut suli atualinngitsunut perorsaanikkut ineriartuutaasumik ulluunerani neqeroorutit pillugit Inatsisartut Inatsisaattut siunnersuut nummer 16, 3. december 2012-iminngaanneersoq. Una atuaannarluguluunniit ila meeqqanut suli atualinngitsunut ineriartuutaasumik, ineriartornera, meeqqap ineriartornera. Tassani ila pingaaruteqartoq meeqqap inerisimassusaa, soorlu Nina oqaatigisaa tallimanik immaqa ukioqarpoq ila. Naqinnerit angisuut mikisullu taakkua ila tassaniinngitsoq ingerlaannaq tusaaneqarsinnaavoq una inatsit atorneqanngitsoq. Imaluunniit malinneqanngitsoq. Siunnersuut una atugassaq meeqqerivimmi. Taamaattumik pingaaruteqarluinnarpoq paasiniaassalluni, soorlu aamma eqqaavarsi ilaa meeqqerivimmut pisoqartillugu pingaaruteqartuusoq sumununa isertusi tikilluaqqusissut, sunaana iserfigigissi, meeqqasi kikkunnukarpat, suliffeqarfik sunaana. Ila pingaaruteqartoq atuisunut qanoq toqqissisimanissaa atuisut aammalu ilisimarinnissinnaanissaat tassani meeqqerivimmut imaluunniit atuarfimmut ornittakkamilluunniit. Qanormi imaani atuartut amerlassusaat, imaluunniit atuartittakkasi suminngaanneersuusarput qanoq amerlatigisarpat? Tassa ukiumi ukiumut taavalu ilinniarfik aallartinneraninngaanniit nikerartorujussuusarput. Maani Maniitsumi, immikkoortortaqarfitsinni Maniitsumi ilinniartuupput Qasigiannguaninngaanniit kujammut Maanga taava nunaqarfigut ilanngullugit. Tassa taakkua ilinniartuutigisarpagut. Siorna aggustimi aallartipput ilinniartut maani isumaginninnermut ikiortinngorniarlutik 15-it. Taava assigiinngitsunik peqquteqarlutik ikiliartorusaarnikuupput massakkullu arfineq-marluullutik. Taava maani tassa isumaginninnermik ikiortinngorniarfiuvoq, imatut makku soorlu perorsaasunngorniat allatut immaqa allamik atuartinneqartarput. Suu, maani immikkoortortaqarfimmi Maniitsumi tassa isumaginninnermik ikiortinngorniartut ilinniartarput. Taava qitiusoqarfitsinni Ilulissani perorsaasunngorniartarput taavalu Nuummi aamma najugaqasaq qimannagu imaluunniit ilinniagaq alla perorsaanermut tunngasoq ingerlanneqartarluni. 2019-imi epiniunip misissuisimanera najoqqutaralugu kommuni tamarmik apersorneqareernerata kingorna paasineqarsimavoq nunatsinni perorsaasut 134 2019-imi amigaatigineqartut. Taamaattumillu perorsaasutut ilinniarsimasut inunnillu isumaginnittutut ilinniarsimasut suliffinni assigiinngitsuni suli amigaatigineqartutut oqaatigineqarluarsinnaapput. Tassa malunnartorujussuuvoq taanna ingammik apeqqutaalluni illoqarfik sumiinnersoq assersuutigalugu Maniitsumi. Takusinnaavara malugalugulu isumaginninnermik ikiortinnik aamma amigaateqartoqartoq. Taavalu siammasissumik taanna eqqarsartariaaseq inulerineq eqqarsaatigalugu. Sumi atuartitasi naammassigaangamik taava sulilertarpa? Assigiinngillat, tassa inulerisoqarfinni sulisarput tassa soorlu meeqqerivimmi, ulluinnarlu angerlarsimaffiit, atuarfimmi første klassimi tassani sulisinnaasarput. Siammasilaarput apeqqutaallutik aamma ilinniaqqikkusussagaluaruni taava qitiusoqarfitsinni taanna ingerlanneqartarpoq. Maani ilinniagaq una isumaginninnermik ikiortinngorniarluni ilinniarneq aallartikkaangami tassa atugarisarneq siulleq maani ingerlageriarluni taava praktikkertarput. Taava praktikkerfimmini tassa suliffimmi misileeriarlutik maanga uteqqittarput, massakkullu kananiipput takulaarumaarpagut, maani atuassapput, teori 2 taamatut taasagaq. Tassa taanna ingerlassaaq juunip tungaanut. Taava juuniminngaanniit praktikkissapput. Praktikkerfimminnut, ilai sinerissami. Suminngaanneerfitsik aallaavigalugu. Taava tassa atugarisarneq aappaa naammassippat maangaqqissanngillat, taava tassa atugarisarneq pingajuat Ilulissanut ingerlakkiartussavaat, ilinniarfik naammassiartorlugu taanna ukiuni marlunni ilinniagaq. Siunnersuut meeqqanut suli atualinngitsunut Inatsisartut siunnersuut taava taanna toqqorlugu sulerujoorluta pisinnaanngilagut. Taamaattumik arlaannik ilassutissaqarussi atuakkasi aamma qanoq paasivisigit? Aamma qanoq paasivisigit? Taamatut atualerniaraanni, inunnik isumaginninnermik ikiortinngorniaraanni suut piumasaqaataasarpat? Naammaginartumik meeqqat atuarfianni karakterinik angusaqarsimanissaq kalaallisut qallunaatullu. Taavalu taanna misilittagaqanngikkaluarluni inulerinermut tungaanut, kisianni tassa ilinniarfiugami una ilaa aamma taakkua isertarput, ilinnialertarput, nalorsapiloorlutik sumiinnerlutik, qanoq iliussanerlutik, kisianni ilikkariartortarpaat. Kisianni aamma kinaluunniit qanimut inummik sullisserusuttoq tassa ilinniarnissaminut tikilluaqqusaavoq. Oqaat, suut atorlugit ilinniarneq atortarpisiuk taava? Isumaginninnermik ikiortinngorniarneq kalaallisuinnaq ingerlasarpoq. Tassa imaappoq atuartitsissutigisartakkagut, perorsaanilerineq, pædagogik, psykologi, drama, attaveqaqatigiinneq, inuiaqatigiilerineq, sanalunneq, tamarmik kalaallisut ingerlapput. Taanna tassami aamma atuartunik iluarineqartarsimassaaq aamma nammineq inunnguusaralugu imaluunniit peroriartornermi oqaatsit atorlugit taamatut ilinniarsinnaapput. Ilaana ingammik sammisat ingerlakkaangatsigit soorlu perorsaanilerinermut tunngatillugu perorsaariaatsit assigiinngitsut taava oqallissuartaramik ilaa killeqanngitsumik tassani qanoq isummersinnaaneq isumaqartorujussuuvoq ilinniartunut. Taamaattumik soorlu perorsaanilerinermulluunniit tunngatiinnarlugu oqallikkaangatta oqallissuartarput. Immaqaluunniit attaveqatigiinneq Pigaangatsigu takulertarpaat, nå, qanoruna uanga attaveqariaaseqartunga, tamakku taava nammineq oqaasinngortillugit, taava paasinerusuusarpat aamma malunnartorujussuuvoq. Nina, maannakkut maani atuarfissinni sulererujoorpisi? Una sapaatip akunnera værkstedertitaavugut sammisaqartitaalluta, uatsinnut isumalinnik. Soorlu qanoq? Pingaartitatsinni toqqaatinnikuugaatigut, uagut nammineq immitsinnut aallaavigaluta, sanalutassatsinnik. Taava suna suliariviuk ilinnut isumalik taanna? Uanga una suliarivara Maniitsumut tikeqqaarama, assilitinnikuugama taava, ima misigisaqarfigigakku inuttut alloriaatseqarfigalugu maannarnera ilinniarnera aallaavigalugu. Tassa Maniitsumiilluta aana nuersa qanoq ikaartiterlugu ilaa. Aap. Assitaa malippiuk taava? Suu, aana assitaa. Takka torrallaliippat. Kiinartaa taava nalunalaarsimassaava? Suu, kisianni imaattoqassanngilaq. Iseqaranilu arlaannik soqassanngilaq taamaaginnassaaq. Aap. Vivianne, illit sulerujoorpit taava? Una angutaatima inunngorfia ukioq, taava una inunngorfiga ukioq. Taava uku assilissapput. Angutaatigalu assigut. Aap. Suna imarisarpaa taava tioreernermi atuagarsornermi suut sammisarpisigit? Tassa soorlu pingaarnerpaarpaajuvoq perorsaanilerineq, tassa pædagogikki. Tassani taassuma iluani naartuunerminngaanniit inuup utoqqarsuanngornissaanut tikinneqartarpoq perorsaariaasissaq aammalu isumassuinissaq sunaana pitsaasoq aamma sunaana atorneqartoq takutissallugu eqqartuissallutik tikissallugu, assersuutigiinnarlugu atuagaq una, perorsaaneq asanninneq mininnagu immaqaluunniit naveersineq kaammattuineq taakkua ilaa tikittarpagut. Taavalu psykologi eqqarsaatigissagaanni aamma naartuunerminngaanniit utoqqarsuarmut inuup eqqarsartariaasia ukiui sumiinneri sumi inissisimanera tamakkua tikittarpagut. Taava attaveqaqatigiinnermi pingaarnerpaarpaaq sullitanut, suleqatinut attaveqarneq. Qanoruna ittoq pitsaasuusoq. Tassani pingaarnerpaasarami ilinniartut ilikkassagaa aamma nammineq attaveqarnini aallaavigalugu inuit attaveqartartut. Pissutigalugu sullitagut pisuutiinnarsinnaanngilagut uagut nammineq aamma immitsinnut qiviartariaqartaratta imatut una attaveqartunga. Nå, taamaattumik pingaartorujussuuvoq taanna attaveqaqatigiinneq eqqarsaatigalugu. Kisianni aamma inuiaqatigiilerineq tassa imaappoq social samfundsfag. Qanga Kalaallit Nunaanni inissisimaneq aamma massakkut qanoq inissisimavugut aamma siunissami qanoq takorluuivugut Kalaallit Nunaanni inissisimassasut taakkua aamma pingaaruteqartut tikittarpagut. Taavalu drama, dramami timi atortarpoq, isiginnaagassiortarput. Erinarsorneq musikki ingerlanneqartarpoq, tassani taalliorneri allannillu erinniorneri misiligarneqartarput. Apeqqutaalluni ilinniartut sumi praktikkernersut, tassami sumi suliffimmi misiliinersut, taava misiliiffii aallaavigalugit musikkimi nipilersornermi dramami misileraalluta aallartittarput. Soormitaava taamatut ilinniartuuneq toqqarsimavisiuk inunnik isumaginnittunnguuniarnermut, soorlu taamatut ilinniarusulersimavisi? Qasigiannguani fritidsklubbimi ukiut tallimat sinnilaarlugit sulinikuuvunga. Taava tassanngaanniit qinnuteqarfissaq kingulleq takoriasaarnikuugakku taava. Imatut soqutiginnippallaarnanga qinnuteqarnikuugama taava. Sunaaffa inuttut qanoq taassavara. Inuttut siuariaatissarujussuarmik. Alloriarfissarujussuarmik toqqaasimallunga. Aa. Vivian, illimmi soormi taava inunnik isumaginnittunngorusussimaviuk? Sulini nuannarigakku meeqqani. Qinnuteqarpunga ilinniartunngorusukkama. Aa. Suu. Tassa Kangaamiuninngaanneerunarputit? Suu. Aa. Taamatut Kangaamiuni immaqa meeqqerivimmi sulineq misilereersimavit? Praktikkerlunga misilippara. Aa. Suummi maani atuartarpisigit soorlu assassarnerinnaasimanavianngilaq aamma teoriartaqartarsimassaaq? Assigiinngitsuupput psykologi, pædagogik, kommunikation. Kommunikation, socialfag. Inulerinermut tunngassuteqartut. Aa. Sammisarpagut. Pædagogikki sammigaangassiuk tassa perorsariaatsit assigiinngitsut immaqa sammisarpasi? Soorlu. Assigiinngitsorpassuupput. Apeqqutaavoq sunarpiaq samminiarnerlutigu tassani. Qanormi tassami ilisimasasi annertusinikuuppat tamaaniinnissinni? Suu. Suu. Amerlarsuarput paasisagut. Paasisaqarnarsuarput. Maanngaanniit aallaratta praktikkeriarluta, imaattornartorujuuvoq qanormaa. Ilisimasarpassuagut annertusinerusimasut suut eqqumaffissaanersut. Qanorlu suleriusaqarnissaq tamakkorpassuit aamma ilisimalerlugit. Tulluusimaarnartorujuuvoq qanoq nalusimasat paasillugit. Paasillugit. Qanga aallartippisi taava tamaani atuarlusi? Aggustip aallaqqaataani siorna. 2022. Qaqugu taava naammassissavisi? 2024. Avataaninngaanniit, soorlu oqarputit Qasigiannguaninngaanniit kujammut, assigiinngitsuninngaanneersut, illoqarfinninngaanneersut atuartuutigisinnaasarisi. Maanimi avataaninngaanniit tikittut sumi qanoq najugaqartinneqartarpa? Tassa maanga perorsaanermi ilinniarfiup immikkoortortaqarfiani Maniitsumut ilinniariaraangamik, maani Majoriami, Majoria Kollegie atortarpoq. Taava taakkua Majoria Kollegiamiittarput. Aa. Ukiuni kingullerni ersinngitsumik innarluuteqartut amerliartortutut imaluunniit paasineqartartut amerliartortut oqaatigineqartarput. Immaqa imaassimasinnaajulerpoq qangarsuarli taamaattoqartarsimasoq kisianni paasineqanngiinnartarlutik. Tamakku aamma sammisarpisigit? Suu, apeqqutaalluinnarpoq soorlu perorsaanilerinermi assorujussuaq taavalu imaattumi psykologimi taakkua sammineqartarput, qanga perorsaariaatsit taavalu ullumikkut qanoq perorsaariaatsit suut atortussaavagut, suut tulluarsartussaappat, pissutigalugu naatsumik oqaatigissagaanni ersinngitsumik innarluuteqartut, sineriammi sullinneqarnissaat massakkut amerlasuutigut nalorsarfigineqartarpoq qanoq sullisissanerlugit. Taamaattumik naatsumik oqaatigalugu taakkua atuagarsorneq pingajuanni annerujussuarmik tikittarpaat. Kisianni tikinngitsoorsinnaasanngilagut taakkua ulluinnarni ersinngitsumik innarluutillit qanoq ukua sullittussaagigut. Taakku pingaartittartorujussuuakka uanga atuartitsisillunga. Toqqissisimanissaat atuisut aammalu ilisimarinnissinnaanissaat tassani meeqqerivimmut imaluunniit atuarfimmut ornittakkamilluunniit. Praktikkerfissinni taakkua taakkortaat takuisigit peqarpisi? Suliffisi peqarpat? Suu. Imaattorlunga. Taavalu uani takunikuusi ilaa pisortat organisationi qanoq ingerlanera assitalerlugit sananikuusakka. Taakku ilaa qanoq takorluuisinnaatiginersut pingaaruteqartorujussuugami atuisunut. Qanormi illit malugisarsimaviuk ukiuni taamatut suliffigisanni aammalu perorsaasutut inulerisutullu sulisimaninni taamatut innarluutillit, ersinngitsumik innarluutillit amerliartorpaat, pisariaqartinneqartut, assaakissalaartut amerliartussagunarpaat? Tassa Piffissarujussuartarpoq taanna ersinngitsumik innarluutillit paasineqartartut amerlagaluttuinnarput. Tassunga ilutigalugu ajoraluartumik sullissinissamut ajornartorsiuteqartoqarpoq ilisimasakinneq pissutigalugu. Taamaammat aamma qujanavissumik perorsaanermut ilinniarfimmi pikkorissaanerit ingerlanneqartarput, taakkununnga tunngatillugu ADHD imaluunniit autismeqartut allatulluunniit ersinngitsumik innarluuteqartut siammartiterinnissinnaanissarput, sapinngisamik tamaat siammartiteriniarsarivugut imatut oqarluta ilisimasagut ingerlateqqikkusuttorujussuuagut, pissutigalugu amerliartoramik immikkut paasineqartussat sullitassallu. Taanna aamma pingaaruteqartoq paasissallugu imaanngilaq ADHD-ermat imaluunniit autismeqarmat ukunani meeqqaniissasoq, kisianni immikkuullarittumik pisariaqartitsisimappat taava eqqarsartariaaseq allat atortariaqarpoq perorsaariaaserlu allat atorlugu inooqataalissappata. Taanna tikereerpara soorlu perorsaanilerneq tikittarparput psykologi taavalu inuiaqatigiilerineq. Inuiaqatigiilerinermi eqqarsaatigalugu ullutsinni diagnoselerneqarsimasut annikitsuararsuarmik iluaqutaasoortarput inuiaqatigiinni. Taakkua killormoortussaagamik pikkoriffippassuaqaramik ersinngitsumik innarluutillit. Tassa taakku sullugu atugassagut aqqutissiulluagassagut Kalaallit Nunaanni. Tassa imaappoq inuiaqatigiinni suli ilisimasagut tassunga tunngasut ersinngitsumik innarluuteqarnermut tunngasut annikippallaarput. Ja, uanga ilisimasakka eqqarsaatigalugu taavalu aamma ukiorpassuit sullissanikuuninni eqqarsaatigalugu suli annikipput. Suli siammarterisinnaasariaqarpugut nutaanik ilisimasanik katersisariaqarpugut, ingerlatsisariaqarpugut. Pissutigalugu meeraq immikkuullarittoq sullittussavarput allatut. Taanna isumaginninnermi aamma ikiortinngornianut ersaareqqissaartumik una ilinniartunut oqaatigisarpara inuk kinaluunniit ukiui eqqarsaatigineqassanngillat. Pisinnaasai sanngiiffiillu eqqarsaatigalugit sullinneqassaaq.